Welcome to Mediocre Gaming, and today we're playing Ghost of Tsushima. Well, good morning, good afternoon, good evening, and salutations. Today, the Half-Bow. Let's get to it. The tale of Sensei Ishikawa is one of the main campaign story missions that you'll do, and it is relatively early in the game if you are following only the main campaign. Now, as is the case with this game, as you're going to do one mission, you can come across any number of other missions as you're going about or traveling to the start of the mission. And even after you start a mission, it's not saying that you can't be interrupted in the middle with another mission at the same time. So encounters, side missions, etc., they will all try to, I don't want to say derail your mission, but they will come up and you'll have to decide what to do about them, whether you're going to engage in the side mission before you complete your primary objective or whatever mission that you're currently doing, or stay to the task and finish that mission. Additionally, there's going to be encounters, unless you're within, let's say, 100 meters, and even then there is a chance that you'll have an encounter of the mission start. So there might be an overturned cart and some Mongols that are in the area, and you either can avoid them, just run past them, or deal with them, take them out, and get a little bit of extra renown at the same time. And as we know, the more your legend grows, the more upgrade points you'll have to spend on different abilities. So doing those encounters will help increase your legend and increase the number of upgrade points that you have. Now, one of the things to note about the Half-Bow is that it isn't really good for long range and it doesn't do a whole lot of damage, but it is very quick to be ready and to reload. So in those situations where it is like short to medium range, that's probably the long range weapon of choice that you're going to use, depending on what your arsenal is looking like. Now, once you complete this quest and get the Half-Bow, you can immediately go into and get the Longbow, which is kind of the complement of the Half-Bow. It does take longer to reload, but it has great range and damage. And of course, that's once it's upgraded. Same thing with the Half-Bow. Obviously, it'll be more useful the more upgraded it is, but the Half-Bow and the Longbow don't really overlap in terms of usefulness. They're both equally useful, just in different situations. The Half-Bow, like I said, good for short to medium range, and the Longbow is good for long range and a lot of damage. Now, when you get to the start of this mission, you'll find that Sensei was attacked by bandits, and he'll tell you the story of what happened. And then as you go along, the story evolves and takes on a life of its own, and you start to see a pattern, or you start to see clues as to something that is going on. And in the process, you'll be able to use and kind of get adjusted to using the Half-Bow. Obviously, it's going to be a useful tool in your arsenal going on and going forward after this quest is finished. So the sooner that you get this quest finished, the sooner you can start using bows. But if you're not that crazy about bows, obviously you'll have to do this at some point, but you don't have to do this right away. But that's it. I hope you enjoyed this video. Be sure to check us out on social media, and thank you for liking, commenting, and subscribing. And we'll see you next time.
堺様。無事であったか。長尾家の下男の権次郎と言ったな。長尾殿のことは無念であった。俺のようなもののことを覚えててくださったんですね。あなたのおかげで大勢が助かってます。戦はまだ始まったばかりだぞ。だから俺もお手伝いしたいんです。みんなで使えそうなものを集めました。どうぞお受け取りください。これは助かるな。皆に礼を伝えてくれ。他に役に立ちそうなものがあればあなたの立ち寄りそうなところに置いておきますね。対馬をどうぞお守りください。太刀を鍛えて差し上げましょうか。堺家に伝わる宝刀、素晴らしい一品です。見ただけでわかるのか。私には刀の顔がわかるのです。人と同じくそれぞれ違うのですよ。堺様、素材をお持ちくだされば喜んでその宝刀を鍛えて差し上げましょう。鉄すら切れるでしょう。鋭さと切れ味が増しました。磨き上げましたよ。礼を言う。
主の道もこれだけ心地よいものなればよいのだがな。よし、いい子だ。
せんね。日吉の湯だ。宿の者なら先生の所在を知っているはず。志村様は生きて、吐きよ。死んでるなら、猛虎は志村様の亡骸を馬に作りつけて、見せしめにし。お侍、まさか。石川先生を探しておる。浜で討ち死にされたのでは。生きておる。道場はどこだ。森の先です。ご案内いたしましょう。足立様が村を守ってくださっていました。これからどうすればいいのでしょう。ご出陣なさらなかったので。そうだ、戦の前日に村にいらっしゃったんですが、寡黙なご様子で。まあいつものことですけどね。
あの、先生の伝説は誠ですかね。伝説だと？たった一本の矢で海賊の船を沈めたとか。誠だ。もっとも射抜いたのは船ではない、海賊の頭だ。怒らせないように気をつけにゃ。後ろめたいことでも？滅相もございません。では心配には及ばん。道場はあの山の上にあります。助かった。ここまででよい。あと一つお尋ねしても？先生はなぜ長尾家の指南役を退かれたんです？さあ分からんな。いやいや、道場のために誇りある職を捨てちまうなんて。石川先生の道場、いさかいがあったか調べてみよう。射抜かれた後に矢を抜いておる。これは血の跡、新しくはない。足跡だ。いたものかいられたものか。住居へ逃れられたのやも。武士にしては質素な伊織。石川先生、酒井の跡取りか。生きておったとは。駒田で待っておりました。向かう途中で賊に襲われてな。その賊を待ち構えていたと。備えあれば憂いなしと言うだろう。志村殿も討ち死にか。良き男だったが。無事です。しかし囚われの身に望みはあるな。実はその件でお力添えを。できぬ。不肖の弟子に出奔されての。手を貸しましょう。しかるのち何卒ご助力を。
遅れを取るなよ。他に生き延びた者はおるか。おりませぬ。では猛虎に手向かう者は。残念ながら他にはござらぬ。なら探さねばな。二人では救出などおぼつかぬ。お弟子殿の居場所は。巴の行く先など知れておる。巴？おなごか。生まれは。生まれは百姓だが弓は並ぶ者などおらぬ。お主でさえな。最後にお会いしたのは確か10年前。弟子志願だったな。ご記憶とは。門前払いしたやつは忘れぬ。なぜ私ではなく巴を弟子になさった。お主は有望。巴は神道よ。猛虎。殺すぞ。ジプセゲイベルクああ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 大将！大将！ジュレ！こやつら酔ったタヌキだな。だが駒田では負けました。目覚めぬ虎ならタヌキにも劣る。巴の足跡だ。来い。中山砦が抜かれた。あの石膏が証拠だ。砦は日吉の近く。次は日吉が狙われるな。争った跡が。襲われたか。調べるんだ。血の跡わずかだが。死者はおらぬな。矢筒があります。わしが与えた怪伝の証だ。米と泡手つかずだ。不意を打たれたな。どうなっておる。巴が矢筒を捨ておくとは。敵から逃れるためか。捕まったか。では今頃。尋問か拷問。あるいはまさか叔父上も同じ目に。恐怖は猛虎の武器。たじろげば奴らの思うつぼぞ。お弟子はいずこにいると。中山だ。砦は近いぞ。わしが菰田におればな。いらっしゃらずばこそ今共に戦える。なぜ負けたか分かるか。けだものには勝てませぬ。それは違うな。この目で見たのです。キューバの道は見るのみにあらず。心を研いで感じるものよ。ここで止まれ。話がある。いかがなされた。この弓は数年前に長尾殿から賜ったものだ。結構な弓です。そうであろうとも。増えてのものがかような弓を引くなど考えるだに心が痛む。それほどの品を私に。早とちりをするでない。だがお主の腕次第で貸してやってもよい。戦の前に試しておく。
手前にある灯籠を狙ってみろ。よし、次は奥の灯籠だ。左だぞ。まずまずだ。さらに遠くの的ではどうかの？的が遠ければ矢は落ちると教えたろう。集中せんか。今のは肩慣らし。どう思った？手に馴染みますな。そうであろう。大事にすることだ。行くぞ。この弓があれば駒田でも。良き弓だが、戦を決めるのは人だ、武具ではない。猛虎の武具は火を吹くのですぞ。戦いはこれからよ。中山砦だ。お弟子殿がいればよいが。上からなら備えがよく見えよ。この辺りがよかろう。私が入って門を開けます。あとは共に。せいてはことを仕損じるという言葉があるぞ。ではどうしろと。まあ少し落ち着け。奴らは石膏を探しに兵を出すはずだ。門を開いた刹那に飛び込むぞ。長引けばそれだけ巴殿が危うくなります。心配は無用だ。戦場をよく見ろ。何か役に立つものはないか。蜂の巣だ。いれば足止めになるやも。針と矢で猛虎を穴だらけにする算段か。樽で痛手を与えられるやも。やる甲斐はあるの。松明を撃ち落とせば火花が飛びましょう。火事を起こせるな。旧兵の数が多い。だが腕前はわしらが勝る。門が開いたら敵を引きつけろ。矢の雨を降らせてやろう。しかるの地に乗り込み巴殿を救う。よし、あとは待つのみ。門が開きます。わしの合図を待て。だぞ。今だ。奴らをメイドへ送ってやれ。Yeah!
敵が。すぐに消す。そして巴だ。いや、の、縛られ矢の的にされたか。巴は待て、これは巴のもの。あたりを調べろ。誰かが住んでおったようだ。女子の衣服。巴のものだ。釈放されていたのか。なぜだ。猛虎の言葉で弓について書かれている。あなたの名もここに。わしの教えを猛虎に売ったということか。これは巴の矢だ。確かですか。鹿の角の矢はずはわしが教えた。海わしの矢羽もな。弓を奪われたのでしょうか。それにしては狙いが正確。猛虎の兵なんぞにできぬ芸当だ。巴に弓を使わせたのか。聞
こえたか。島の者です。寒い。女を探しておる。弓取りだ。俺と同じ檻にいた女です。でも奴は解放され、弓を受け取ると女房を殺しやがった。他の奴らも。あのムクロ。己の腕を敵に売り込み寝返りおったか。頼む、行ってよ。死にたくない。長いは無用、行くぞ。殺しておれば。なんと。自由を得るため巴は敵についたのだ。なぜそのような。先生。わしが追い詰めたのだ。追い詰めた。ご説明を。先生、お答えください。わしを襲ったのは賊ではない、巴だ。なぜ。武士の本懐を理解しておらぬからだ。あなたのせいで寝返ったのでは。己に何がわかる。本意をお聞かせください。わしの弓術を猛虎に奪われるわけにはいかぬ。ならば止めねば。お主の助太刀はいらぬ。いや、いるはずです。勝利は人がもたらすもの、武具にあらず。お主も立派に育ったな。巴を仕留めるぞ、わしのやり方でな。そして叔父上の救出にお力添えを。まあ、約束しよう。手はずを整えておく。時が来たら道場に来い。我らだけでは勝てません。もっと味方を集めねば。生きておるかは分からんが、足立政子殿を探せ。対馬随一の女武芸者だ。Mm-hmm.